Алолай, уадындз, арвы чызг ӕмӕ ӕндӕр рагон ирон уацмыстӕ бахъахъхъӕныны хӕс йӕ размӕ сӕвӕрдта музыкант Тедеты Натия. Сывӕллӕттӕн сӕрмагондӕй ирон музыкалон фольклоры цы зарджытӕ ис, уыдонӕй уал бакуыста авдыл. Хуымӕтӕг музыкӕ ӕмӕ ныхӕстӕ алы сабийы зӕрдӕмӕ дӕр ссарынц фӕндаг ӕмӕ свӕййынц ирон аивадимӕ зонгӕ кӕныны фыццаг фӕрӕз. Нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ дӕр байхъуыста дыууадӕстӕнон фӕндыры зӕлтӕм. Сӕныкӕн хизынӕй фесӕфт йӕ мад, баззади сидзӕрӕй алы бонтӕ. Ацы ныхӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы ирон адӕймагӕн дӕр йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ сты зонгӕ ӕмӕ адджын. Ӕмдзӕвгӕмӕ музыкӕ ныффыссыныл Тедеты Нати архайдта къорд рӕстӕг, бацӕттӕ ма йын кодта клип дӕр. Уӕвгӕ, ацы зарӕгӕй уӕлдай Натия бакуыста ноджы сывӕллӕттӕн ӕхсӕз зарӕгыл: Алолай, Сӕныкк, Нана Инал, Булла, Гаккак, Авдӕны зарӕг ӕмӕ Арвы чызг. Се ппӕтӕн дӕр ис националон музыкӕмӕ сӕрмагонд клиптӕ. Хӕрзцыбыр рӕстӕгмӕ зарджыты альбом «Авдӕн» апарахат цӕрджыты хсӕн. Ходуй моя разма. Иуӕй-иу хатт афтӕ лизгӕ кодтон студимӕ, цӕмӕй тагъддӕр-тагъддӕр ныффыссон. Фӕлӕ иуӕй-иу хатт мӕм уыди ахӕм хъуыдытӕ, цӕмӕй сӕм хъусгӕ чи кӕнджен мӕ уӕдта ма никӕй хъӕуы хъӕуынчы аусы зарджытӕ. Мӕ абоны бон ныййарджытӕ фыссынч, цӕмӕй мын мӕ сывӕллон дӕ зарӕгмӕ хъусы, алы бон кафы, мӕ телефон мын фӕстӕмӕ нал дӕтты, афтӕ йӕм кӕсы ӕхсызгон мӕн вӕййы, о. Зарӕггӕнӕг ма нын куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕ фыццаджыдӕр фӕндыд зарджыты руаджы сывӕллӕттӕн мадӕлон ӕвзаг ноджы фылдӕр уарзын кӕнын. цӕмӕй хӕрз чысылӕй фӕстӕмӕ хъусой национ инструментты зӕлтӕм, хӕссой сын монон тых. Зарджытӕ дӕр хуымӕтӕджы нӕ равзӕрста, алкӕцы дӕр дзы хӕссы сӕрмагонд нысаниуӕг, ахуыр кӕны ногдзинӕдтыл. Кӕстӕртӕ куы хъусой, уӕд иу гыццыл не взаг дӕр зонджысты, уый тыххӕй мӕ зарӕг уадындз. Уым ис ахӕм ныхӕстӕ, куыд сырдтӕ, куыд ӕрбамбырд сты ӕмӕ ӕмӕ кафын куыд байдыдтой ӕмӕ сырдты нӕмттӕ нӕ арс ӕрбамбырд лӕппынтӕ рувас, уызын, хъилхъустӕ рами. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм зарджытӕм гӕсгӕ нӕ кӕстӕртӕ ирон ӕвзаг уӕддӕр гыццыл зонджысты. Тедеты Натия музыкӕмӕ ӕмхиц у сабийӕ фӕстӕмӕ. Ахуыр кодта музыкалон скъолайы, фӕстӕдӕр та Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы каст фӕци вокалон хайад. Абон Натийӕн ис хи музыкалон студи ӕмӕ ахуыргӕнджыты къорд. Ам йӕ ӕгӕрон курдиат ӕрвылбон не вгъау кӕны йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн. Сӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ уынын та музыкантӕн вӕййы йе стырдӕр лӕвар. Натия делает для нас все возможное, чтобы мы хорошо пели. Уроков я всегда спешу сюда, на занятия к Натии. Мне нравится с ней заниматься. Альбом «Авдӕнмӕ» байхъусӕн ис интернеты тыгъдады лӕвар. Фидӕнмӕ Тедеты Натиямӕ ис бирӕ фӕндтӕ, йӕ хоимӕ ныртӕккӕ кусынц ирон зарджытӕм фортепианойӕн музыкӕ ныффыссыныл. Калоты Дзерассӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстон хабӕрттӕ.